Coram sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mao asin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa roal daw itao mo sa muyang unya, nasin patawadon mo kami kan samon makasaklan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asinari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mao asin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, o sinurok pa karahayan simang mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaanin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pag-umana naman, aki patinan, Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainuti-nuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng infierno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nang gayo ng alipukan sa imong pagkaira. An enot na mamurawayo na misteryo ang pagkabuhay liwat ni Jesus. Ama niya mo, nayaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samon makasaklan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa moya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan simang mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan sa imang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan sa imang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos, yaon sa imo.
Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simang mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simang mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simang mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Pagumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkaira. Ani kaduang misteryo, ang pagsakat sa langit ni Jesus. Aman niya mo na yaong ka sa langit, babanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, minsiring sa langit. Ang sa mong kakanon, saral dawi mo sa muyangan niya, patawaran mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong
imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umawo ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kansamon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orunang gayo na nga ipokan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang paghilig nin Espiritu Santo sa mga apostoles sa Sinki Maria Santissima. Ama niya mo na ang kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraw. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami unyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami unyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami unyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami unyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami unyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami unyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami unyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo.
Pinaorok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaon na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo ng haipukan sa imong pagkahera. Ang ikapat na misteryo ang pagsakatan sa langit kay Maria Santissima. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanang saral, dawit ang sa muyang niya, patawaran mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus.
Pagumahon Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumaw ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or ng gayo ng haipukan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagkorona ni Maria Santissima bilang reyna nin bilog na linalang. Ama niya mo na ang kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, nin siring salan. Ang samong kakanon sa roal daw, itao mo sa moyangon yan. Asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdara sa sugot, hindi agawon mo kami sa marao. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok kakarahayan si mong mahal na aking sis. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggot sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok kakarahayan si mong mahal na aking sis. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggot sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mong mahal na aking sis. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggot sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mong mahal na aking sis. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggot sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mong mahal na aking sis. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggot sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mong mahal na aking sis. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggot sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mong mahal na aking sis. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggot sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mong mahal na aking sis. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggot sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mong mahal na aking sis. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggot sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mong mahal na aking sis. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggot sa paghiyadan niya mo. Amen. Pagumaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-anot panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nang gayo na nga ipukan sa imong pagkahera. Tara Santa Maria, ang Rayna, inaning pagkahirak, tara kabuhayan na singkamisan. Ika ang pananarigan niya mo, ika ang inaaral niya mo na mga isinubol na akin ni Eva.
Ika ang pinag-aagahan niya mo ng mga pinagbabakwasin na nanangis, digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilinya kami kan mga mata mong may hirakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa muya, ipakita mo sa muan sa imong mahal na aking si Jesus. O may hirakon, o maunggayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami Santa Inaning Diyos. Nanganing papagkaniguo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong bugtong na akihulikan sa imong pagganitaw, pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ng balos na iyo ang buhay na iyong kasagpuran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurop-hurop niya mo kan mga misteryo kang kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod dugod niya mo ang sindang mga katukdoan. Asin makamtan niya mo ang sindang kapanugaan. Huli man sa na Keso Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami sa ngaran ni Ama, Aki, Diyos Espiritu Santo. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine, O Son.